sa ei oskagi kohe, jah? Aga minagi ei oska. Jah, tere, me oleme tagasi. Aga siin on fair argument selles mõttes, et noh, kuna me hindame teid ja teie tahtsite vaadata seda, me vaatasime vastust. Ja nüüd selle vastuse me saime ja siin on see teie ees, suvase esimene oeg. Hakkame teisest oest pihta, 9 noort, suletud maja. Kaks kuud, võib-olla nii. Sinna me jõuame veel. Tagasi minevikku, mugavusi ei ole, erinevad ülesanded, kes on parim kaaslane ja auhinna raha. Null. Ei, no tegelikult ma sain aru sellest, et me hakkame vaatama nüüd seda, et kas Eesti noor jääks ellu, kui tale pannakse kõik nii-öelda tooraine külmkappi valmis. Temal on vaja nüüd see ise hakata nii-öelda see söögiks teha. Ja muidugi aitäh TV3-le, et nad siis lasid meil seda asja vaadata. Ja nagu te teate, siis on käimas ka hääletus Kroonika meelelahutusauhinnad, kus on meil 3 nominatsiooni. Päris palju. Aasta kenamees, aasta telesaade ja aasta suunamõdija. Kus on mingi tüüp. Descriptionis on link. Hääletage. Maja ootab. Kohe näeme seda lähedalt. Osalisi võtab vastu saatejuht Sinni, tuntud YouTuber ja TikToker. Muidugi see oleks täiesti meelest ära. Et saadet juhib ju meie kolleeg Sinni. Minu meelest, kui ma esimest hooga mäletan, siis tegelikult ta ei olnud seal koha peal minu meelest, vaid ta oli nagu telekas. Sinni ei astu oma jalga sinna. Tema sinna ei lähe. Nii, teie saate ise seal hakkama, mina sinna ei lähe. Mina olen siin TV3 stuudios ja räägin teile mikrofoniga, mida te tegema peate. Kohe saabuvad siia maja 9 osalist, 9 noortipu ja ma näitan teile nüüd, kus nad siin siis ka elama õige hakkavad. Me sisse astume, on meil esimese asjana kohe suur elutuba, kus nad kõik üksteise seltskonda nautida saavad. Kui me siin nüüd veits ringi vaatame, siis siin on igal pool nurkades väga palju kaameraid. See on minu võimalus neil silma peal hoida. Ja sellelt ekraanilt hakkavad nad minuga suhtlema, sest et mina isiklikult siin koha peal ei ole. Ja kui me nüüd siia veel edasi tuleme, siin on neil köök, kartulid, panin tähele hunniks sibulat. Võib-olla kui ise mõtlen seda, et kas tänapäeval noored teevad süüa üldse? Nad ei söö. Nad on nälgivad. Tänapäeva noored ei söö. Vets on neil siiski õues. Ütleme nii, et ta on suhteliselt täis. Et segadus oleks maksimaalne, transportitakse noored kohale kaetud silmadega. Esimesena jõuab kohale uje ja vaikne Ingrid. Tekib äravus sisse, kui ma peaksin kellegi teisega rääkima. Sa oled esimene. See vastu teine saabuja, kes laseb end kutsuda koškaks, lükkab jutuvankri hoogsalt veerema. Ma tegin TikToki slaibi, siis mõtlustasin, et ei oma tahan nüüd lõpuks punaseks värvida, nii? Täiesti õige. Ma ei tea, mis nagu ma vist jätsin nagu veits liiga väheseks ajaks, sest et nagu mul on rest augud. Pähed kohad on blondid, ühed kohad on brunid ja siin on punased. Mõtle, sa saad nagu inimesega esimest korda, noh, siin panaks ühte ruumi. Mul juba kassiks lihtsalt selle TikTok live'i jutu peale niimoodi ära. Sa ütleksid, et tava ei kuule, ma ei saa. Mina annan alla juba. Tõmbad klapides, ei. Ma ise arvan, et mul on võõrastega suhtlemisel väga hästi. Tüdrukutest saabub viimasena eriti värvikas Stefani. Mul tekis idee. Kui inimene on nukkel, sa ei taha tule otseselt öelda, et ta on veider või, siis sa ütled, et see on üks värvikas tegelane. Ja nüüd ma edaspidi kasutame sõna värvikas. Värvikas, jah. Värvikas, jah. Huvitav. On ka päris sõike, mis võibolla tänapäeval enam ei ole nii nagu positiivne. Sa oled väga huvitav. Ta on huvitav, jah. Poistest saabub esimesena Sass, kes maandub enda jaoks eriti ebamugavasse olukorda. Vaadake, te oleme nüüd silmad päriselt soovinud. Kui te oleks üksed silmad, see oleks täiesti okei. Hältage. Suhteliselt vaikne suures seltskonnas, uues seltskonnas ka. Ja ma nagu kardan uute inimestega rääkida. Järgmine on suur ja sõbralik Kelvin. See on nii palju pikem kui teised. Ma olen kohe harjumatu siin talutada sind. Teppo on avatud ja uudishimulik ja uute olukordade ees kartma ei löö. Esma mulja oli huvitav. Värvikalt vennalt, huvitav lause. Viimasena saabub Kevi, kes on igaks juhuks kohe emotsionaalselt laetud ja ülesköetud. Mu ei suht hirmus alguses, sellepärast, sest ma ei tahanud, kui ma kõnnin. Ja siit nüüd kogu, et Kevin ära minna sinna, et sa kõnnid põõsesse. No nii, sammud. Te nüüd saate kohe teada, kuhu te sattunud olete, te võite oma silmaklapid eest ära võtta. See on teie kodu siin nüüd. Ma ootasin palju hullemat.
Okei, okay, cool. Siin saab olla. Esimese asjana ma võtan teie kõige kallima vara käest ära. Pange oma telefonid siia. Ja üldse kõik tehnika, mis teil kaasas on. Mul on kodus Alexa, mängin väga palju arvutimänge, sõltun telefonist ja muusikast. Teeb TikTok live. Väga huvitav. Jah, huvitav on tõesti. Kas päriselt nüüd ongi nagu, lähed maale vanama juurde ja siis sul on raskusi endaga toime tulla? Meil on sellised probleemid. See ongi see saade, jah. Huvitav. Järjekordselt. Mind näetate uuesti alles selle saatesarja lõpus. Edaspidiselt suhtlen mina teiega läbi kirjade ja ekraani. Autige! Kes sööstab parimat tuba hõivama, kes midagi muud. Ma ei ole varem käinud sellises välikäimlas, mis ka midagi arvata suht nagu... Okei. Okay. Tõeme nii, et vastik. Mul läks täiesti meelest ära, et Johannal oli alguses peale räme pissi jäda. Tundis ju kinni ja mõtlen, see on küll šokk tegelikult. Saad aru, sa lähed sinna, sul on räme pissi jäda, sa oled mingi, et või Sidney, räägi kiiremini nüüd, palun. Ja, lasen täis ennast kohe. Ta on ühegi nope. Täna ma kusen püksid täis. Unarusse jäetud välipeldik on nimet kurguni täis. See on jumala päng, et me peame kaevama. Päevegi hakkame kaevama siin. Ehkki välikäimla on oluline probleem, mis kõiki hakkab kohe kimbutama, imbuvad Koska ja Kevin vaikselt minema. Põhjalik meik vajab ometi tegemist. Kevini jaoks on meikimine olnud oluline eneseväljendus viimased 5-6 aastat. Mulle lihtsalt meeldib, kui mul on meik peal. Kas see on see vend, kes... Rätti, roik! Sorry! Ma näed sulle teise peegi. Ma vahetan lihtsalt, et see on peegel. Ja kui ma suga võtta selle siis... Spang! Slay. Queen. Slay. Ei, ma ei anna sulle oma peegli, ma annan sulle teise peegli. Kredi räiger rotta läda. Ma vist ütlen kohe ära, et kui me vähemalt 3000 like täis ei saa, siis me ei vaata seda teist osa. Ma ei suuda vist. Slay. Queen. Saatejuht hakkab majaelanikaga suhtlema ekraani vahendusel. Ja signatuuriks on see imeline Vello Orumetsa retrohit. Kõita nüüd ette, et esimest korda kuuled seda laulu. Okei, okay, väga lõbus. Oo, esimene päev, jee. Mõtle, kui nad nüüd väidetavalt seal 2 kuud olid. Seal mingi türa jälle see laul. Vittu küll! Nüüd on teil aga aeg tutvuda maja reeglitega, mis asuvad soola vakka all. Soola vakka? Come again? Mis see on? Soola vakka? Soola vakka. Ühesõnaga otsime kõik asjad läbi. Iga päev teete te ise endile süüa. Soovitame varakult valmis teha nädala menüü ning sellest kinni pidada. Sooja vett on piiratud kogus, arvesta teistega. Käimra asub õues. Mis see fucking soola vakk on? Ma ei tea. Miks ma seda teada ei saanud praegu? Soola vakk. Aha, jah, no nagu võis arvata. Nii. See on siis soola tops ühesõnaga. Tunime just vetsust. Ütleme nii, et vets on väga huvitav. Lauad on lahti, ma vastasin. Elevus välikäimla ümber on haripunktis. Esimeseks ülesandeks anti see unarusse jäetud kemmer ära süvendada. Et sinna üldse midagi juurde mahuks. Kõige lihtsalt võtke, ma pean näkkaks ka. Nii et nagu läst teise teema. Ei, jah, jah, ma just tahtsin öelda, et näed, keda satsis ei olnud. Kevin. Kevin. Ja Koska. Koska. Ja see sinise peaga veel. Teppo. Teppo. Võibolla peaksidki labidat hoidma käes need vennad, kes oskavad labidat käes hoida. Ja võibolla jaksavad labidat käes hoida. 19-aastane Pert juhib vägesed. Nii palju, kui see antud juhul võimalik on. Ma olen nagu enamus väest nagu üles kasvanud maalt ja siis vanemad ja... On ikka niimoodi surunud sinna põllu peale ja vahepeal kartulit võtma ja tomateid sööma seal aiamajas ja kurki ja siis vahepeal mulda sööma. Kui me teile tavaliselt ütleme, et tavai, võtke söök ligi ja vaadake videot, siis ärge seda praegu tehke, sest et... Pange kõrvale. Kas me päriselt vaatame, kuidas nad sitta lohivad? Jah, vist küll. Mulle meeldib, et nad mõtlesid kõige väiksema ämbri, mis üldse vist nagu eksisteerib. Et siukest tööd teha. Kevin võiks kätega hakata välja.
Evin elab toimuvale aktiivselt kaasa, kuid labidat ta kordagi kätte ei võta. Nagu ka Koska ja Teppo, ning koos kaovad nad lõpuks üldse tuppa. Mida häirib see, et mul on kaita vetsukas? Ma ei tea, ma vits nagu... Ma ei lähe sinna vetsu. Korisida ei viitsi, aga sittuda tahaks. Ja juba vinguvad. Jah. Ühiste jõududega urgitsetakse välikäimla lampkasti hädapärane auk. Kas sa saad aru, Andrei, et nad võtsid saad labidega välja vaata sitta enne. Ja see, nad istuvad sinna samma selle augu peale vaata. Aga kannikel lähevad ikka ääre peale, aga see kogu see äär sitta oli täis. Sitta tükke täis. Ikka kõik on perses. Literaali ikka kõik perses. Let's go, peldiku valmis on ju. Esimene challenge. Võrmises korraks väike soovitus, et kui värske sitta labida peale, siis selle võib tegelikult ka lihtsalt puhtaks pesta pärast veega. Et see sitt sinna ära ei kujuvaks. Pingutasime natukene vähe, sellest ei nagu võits puudu ja nüüd see auk hakkab vaikselt täis saama. Johanna, sa ei lõpus ka kustanud. Jah, aga ta pidigi istunud selle sitase. Ainult pool tundi läks aegane. Tänaseks õhtuks on see nagu samal level, mis oli alguses. Alati on need venad, kes mitte sittagi kunagi ei tee, on need, kes nagu kõige rohkem vinguvad. Eriti alane on siuke gruppi töö, kus peab olema. Ise ei tee mitte midagi, aga teised on alati süüd, sest nemad ei tee piisavalt hästi. Aga see vend ei tee mitte midagi. Aga jällegi, kakada ju tahaks. Smeegikuru Kevin ja TikToker Koska eralduvad teistest igal võimalikul juhul. Koos sinijuuksilise Teppoga moodustavad nad eemal hoidva kolmiku. Teppo ja Kevin! Love them! Ma armastan neid to pieces. Kevin tuli meiega kaarte mängima, see oli nüüd lahe. Oi, kui hea, see pikali alla praegu. See on olnud moodi. Väga lahe seltskond. Mulle meeldib. Kõik on eraldi gruppides. Johanna ootas saatesse tulnud seltskondalt veidi teistsuguseid võnkeid. Kas lõbusat, energilist, et kõik teeksid asju koos. Kas me võime ka joinida? Millega? Me isegi ei toimu midagi. Hängime meid. Ma võtsin ka meiga sõb kaasa kõik rühmetku. Meil oli nagu, see, et me kolmekesi rääksime, siis Johanna tuli, see nagu fine, aga siis oli terve grupp. No ei, siis tuli kõigepealt veel tuli need Ingrid ja siis oli ka fine veel. Aga siis kui kõik tulid, siis oli veid sõike. Mind häiris nagu see, et okei, nagu me oleme terve gruppiga seal siis. Siis sa nagu veits nagu... Praegu ei ole see vibe, et kõik koos istuda. Ei ole nagu suur maja, siis ma tahan mingi ühe-kahe mimmu kõigile ühte tuppa skateida. Oot. Miks sa siis vastad küsimusele, kas me võime joinida? Ütled, et jaa, võite küll, sul tegelikult ju ei taha, et keegi tuleks. Me võime ette rääda, et Koska ja Teppo ei ole suure tõenäosusega kõige paremat kaasid. No pigem ei ole, ma arvan. Selles majas on teil siin 5 magamistuba, millest 4 on paaridele ja 1 on üksikule. Ja nüüd on aeg need voodid ja need magamistuad kõik valmis seada. Teil on laua peal kann, mille sees on lipikud. Tõmmake silmad kinni loosi, leidke värvi paariline ja minge tubadesse. Loosiga saavad kokku ning hakkavad ka tuba jagama paarid, mis iseenesest poleks ilmselt tekkinud. Et nad tõesti koos püsiksid, läheb käiku ekstreemne abivahend. Käerauvad. Sädistab meegikuru Kevin jagab tuba maapois Pertiga. Lükka nagu sisse, pane nagu kõik sisse. Ta läks väga ebaltaselt. Aga okei, korras. Mis sa saab peksta pärast? Jaa, ikka saab. Kõike saab peksta. Kas ta just ütles, et... Kas ta just ütles, et annab Kevinile lõuga või? Kõike saab peksta. Ei ole võimalik! Ta ütles... Kõike saab peksta. Kõike saab peksta! Ja vaatas ka! Kõike saab peksta! Kui kaua saab ühte fucking padjapüürt peale panna reaas, ma ei suuda vaadata seda. Mõtle Keviniti perti nüüd. Nagu... Väga huvitav oma. Vaata mulle vaatama uuesti! Kõike saab peksta. Pert on no nonsense. Pert on väga no nonsense. Päris mõõdum. Kas sa pead ka kunagi kaitse hakkama nema? Ei ma siin elueks vabastuse. Just mulle, et ma olen hull peast. Nii annan, et mul tekki kaks otsa. 18-aastane Sofi üritas pärast põhikooli õppida rätsepaks ja automaalriks. Kuid nüüd on hoopis tätoveerija. Sofi paaril see gümnasist Kelvini jaoks oli saatesse tulekaga eriti suur eneseületus. Kõige nõrgem olen see rääkimise, kuna mul on see, et
ma ei suuda mingit sõnu hääldada, siis mul on, nagu, tekib sellest nagu blokki ette, et ma nagu, ei taha ka rääkida kellegi. Ma tahan, nagu, et kõik võtaks nagu, mind omaks, nagu ma tavaline inimene, mul ei ole midagi viga. Niimoodi. Kuidas me fucking linad jumad vaname? Kõik võtta ühe voodi, kahe peale teeme ära ja siis teise. Vau! Ei, teeme kohta korraga. Palun, teeme kaks voodit korraga. Enne kui me videoga edasi läheme, siis meil on täna üks sponsor ja selleks on muidugi MyProtein, kes on siin varasemalt juba meil olnud. Suvi on kohe käes, ma loodan kõikidel on radikad ees, ehk siis sixpackid, kui sa aru ei saanud. MyProtein on siis selline spordilehekülg, kus sa saad siis osta erinevaid proteiine, vitamiine, riideid, mis iganes ing ihaldab. Ja mul on muidugi sulle ka sooduskood. Andrei Sevakin, saad miinus 45% alla. Ja kes on kiiremad, ehk siis tellides pühapäeval ja esmaspäeval, kui sa kulutad 30 eurot, saad tasuta delivery ka. Ehk siis sõbrad, kasutage koodi Andrei Sevakin, saate miinus 45% alla ja me lähme edasi videoga. Kuna Sass peab ennast ise eriti kehvaks suhtlejaks, tahab ta siin saates end nimme proovile panna. Ja pakub end kohe ka teistele appi. Aitasin näiteks Koskal ja Ingridil teha voodi ära. Mõtlesin, et ma ei tea, nad olid väga hädas seal selle voodi, kus ma olin nagu tavai suvamalt siis appi. Lärmaka Koska kaaslaseks on kõige vaiksem tüdruk Ingrid. Veidi siuke hirmus on nagu suhtlemine nagu nii mitmed inimestega, aga samas ma ise olen sellel arvamusel, et elu on challenge ja see tulebki vastu võtta. Vaata, Ingrid mulle meeldib kohe. Kui Koska jaoks on linade panemine challenge, siis... Tema jaoks on elu. Tema jaoks on elu, on see challenge. Ja, fair. Ja, me leidsime lõpuks vesuvari. Fuck yeah. Kuigi väga vähem. Thanks. Teppo piikab seda. Ta ei viitsi üldse seal nendega koos olla. Oot, leidsid nüüd alles vetsu vabere. Kas nad siis enne käisid vetsus ära, kakasid ära? Ma ei taha, lõpeta. Kui juba köögis ollakse, otsustatakse lõunaks midagi süüa teha. Kevini ettepanekul Mac and Cheese. Enne peaks ära keetma. No, makavad peaks ära keetma. Mida? Kuidas see vend elus on? Mida? Oota, mis ta tahtsis? Lihtsalt need makaronid kallata sinna kuidagi taldriku peale. Pane juustu natukene ja... Siis hakkad neid toored makarone sööma. Iga klipp, mis me praegu näeme, on probleem. Jah. Saad sellest aru? Suur probleem. Väga. Ma olen kaks korda peaaegu köögi palema pannud ja see ei ole isegi nali. Koska eraldubki ülakorrusele sellili. Tema külge aheldatud Ingrid on kannatlik kuulaja. Mind nii häirib see, et nagu ma värvisin punaseks, on ju? Aga nagu sinna, nagu näha on, siis mul lõigud on ju. Mm-hmm. Ja nüüd see välja pesemisega, need arvast mingi roosakad, oranžid, kuldsad mul hetke. Mul aus ju, sai mitu värvi ühe hooga. Mm-hmm. Väga tore. Tegelikult on aus ju. Mm-hmm. Ei pea ju eraldi juuksurid minema. Ma arvan, juuksurid vaatad kindlasti seda. Küsid ühe... Väga hea pilguga. Nagu. Küsid ühe värvi, siis lähed peaselt pea ära, saad viis värvi. Sama, mis sul tõub. Jah, on sobivad tegelikult. Ingrid on jumala hea inimene. Vaata lihtsalt, Koska räägib nagu kõige mõtetumat juttu ever, mis üldse võibolla inimene saaks kõige rääkida. Kõige mõtetumad probleemid ka. Ja ta on mingi, ei, kuulab ilusti. Aga ei, see väga sobib sul. Ja tõsi meel, tegelikult on kõik hästi, kõik sobib. Mina hääletaks praegu, kui ma peaksin valima, kes on kõige parem kaasene. Ingrid tundub, et võiks võita muidugi, selle. Muidugi. Pert ka tegelt. Pert on ka. Pert ja Ingridi vahel on, tuleb duell. Duell. Ja. I swear to God, kui keegi nüüd ühte asja veel kord teeb, mis mulle ei istu, ma reaaselt iskan teid kõiki siit nende küntega välja. Ma näen, et suu liigub, aga ma ei kuule ehtiga sõna. Kas nad panevad algsi ka seal või? Ma ei tea, ma... Sest, hoogi... Ole kokk on seal... Aha, õlled on, jah. Shampus. Siis kellegi oli enne õllepurk käes, siis oli ära pluurit. Eks ikka, ma arvan, panasemad seal panevad tina ka ikkene. Muidugi. Kuna ma olin ainukene, kellel panus käed raudus, siis oli minul siukene parim võimalus teha ise süüa. Me ei saa niimoodi toitu teha. Kes selle peale? Ära, mitte sa vinguvad? Kõik saad kakeldama? See on jumala isi toitu niimoodi teha. Ei ole. On küll. Ei ole. Ei ole midagi õudselt. See on vastik. Vaata, kuidas neid. Enam ei ole midagi pihtida. Nad propsi ei saa hakkama sellega. Jaa. Nad on juuksed noobid. Tõp, kuidas toite! Mu vanaema vaatab. Nad propsi ei saa hakkama sellega. Nad on juuksed noobid. Teppo ajab mind nagu räigelt närvi hetkel. Põhimõtteliselt ma teen üksinda. Ma fucking keedan makarone. Tema isegi ei liiguta lillegi.
see tibu reaalselt lihtsalt vaatab, kuidas ma keedan, siis ta on nagu, et aah, no täna küll süüa ei saa ilmselt ja et oh, kohe näha, et kes kõigis on. Kalla, sa ise ei tee mitte midagi, miks sa nagu medised? Let him cook, bro! Let him cook! Literally! Broski, nad surevad nälga seal, ta on ainuke vend, kes suudab teid päästa veel. Me seda mõliseme ka veel, kui see makarone keedad. Eks see makarone keedmine on ikka väga raske töö. Ta on probleem, ta on raske, ilmselgelt. Sassi pahameelel on põhjust, sest tegelikult oskab just Teppo ainsana kogu seltskonnast päriselt süüa teha. Ma tegelen tööna kokana ja hobina või nagu kõrvaltööna siis teen träägi. See on kunstivorm, mis siis tähendab vastassooks riietumist ja siis sellena esinemist. Minu träägi nimi on siis Mistina Biscuit ja mina põhiliselt olen siis nagu klubi queen praegu, kuna Eestis nagu muid tegevusi on väga raske teha. Vanama veel ei tea sellest, aga... Palju õnne vanama, nüüd sa tead. Aga näed, Sass oligi õigus närvis olla. Teppo on ainuke vend, kes päriselt süüa oskab teha. Aita siis, Jesus Christ. Saatesse tuli Teppo aga ise endana, mitte kokana. Nii ta lasebki rahulikult Sassil makaronid üle keeta. See on mitte õli või painitud nad kinni kui vaks? Mis see? Võid või midagi painitud nad kinni kui vaks? Ma ei pannud mitte midagi veel sinna. Mida see Kevin üldse küsib, ta tahtis toorelt neid makarone süüa, mida ta melisem reis? Kas sa õli panid? Kas sa keetsid neid makarone? Alustame sellest, näin. Näita. See on okei ju? Okei ju. Oppi, see on nii kisuus. See jääb meelda mingi vangla toit või midagi. Kuski vanglas pakutakse mingi... Kas ta oli? Kegi viitsid teha aga ja nagu... Kas te nagu maitsestasite ka seda või? Millega? Seal läks paar asja natuke nihu. Mun ulal ei läinud. Tõesti, Teppo oleks võinud õpetada, aga selles mõttes tagasi seda on ka aus, et tõesti see... Ei näinud isu võrata veel. Ei näinud tõesti. Väga vastik venna, väga vastik venna. Sa oled kokapois, see on saada on kõige parem kaaslane. Mine fucking aita! Ma ei tea, mis toitu sa kodus sööd, kui sinu vaatas, et see on maale hea. See on hea! Ma olen nii tann juba. See Teppo vingub iga asja üle. Reaalselt see on jube. See on lihtsalt fucking haige. Kuidas ma fucking teen teile süüa ja siis Teppo on nagu... Pole ime, et see söök nii halb tuli sellepärast, et näha on, mis inimesed seda tegid. Ja ta fucking korrutas seda kogu aeg. Jätame selle nüüd siia liikku ja kes iganes tegi seda fucking kõikete poolest. Kes teeb toidu, see ei pese nõusid. See, kes lihtsalt sööb, need pesevad nõud. No, siukses suures saitis on väga loogiline. Või igaüks peseb enda nõud ise ja kokk, kes tegi, ei pea enda nõud pesema. Ja Koška on nüüd enda arutasimist kõige parem kaaslane, sest ta jättis selle poti nüüd... Melomaanile puhastada. Nagu tema ei oleks kõige rohkem seda makaroni sööki sealt üldse söönud. Ja nüüd mul on teile üks suur üllatus. Teha siin majas üksinda. Mamma mia! Vaid tegelesi on veel, kelle eest teie peate hoolt kandma. Kanad! Ongi sina kukkad või kanad ka? Ole vana! See on kolm kuld! Vaesed loomad, rip, F in the chat. Super! Mist loomad ongi kõik küpsis. Loomad jäävad nälga ilmselt. Jah. Ei, need kanad on jumala fine. See kalkul meits on intimidating ja need kitsed, no, need meits kardan. Vaheta lindude ja loomade joogivet vähemalt kaks korda päevas. Veendu, et loomadel on alati süüa. Kalkul armastab putukaid ja põrnikaid. Korjake talle ämblike. Ämblike. Ja teisi putukaid. Linnud sõvad hommikuti kartuli putru. Meie teeme kartuli putru. Lähme teeme kartuli putru. Ma päris täpselt ei tea, mis ma teen, aga ma teen midagi. Mulle meeldis see enne. Väga aus suhtumine. Ma ei tea, mida ma teen. Teeme. Aga vähemalt ma teen, see on nagu positiivne. Kartuli teeneme ära ei pesta, aga... Koor on ju savi. Loomadel võiks seda nii, et koor sööva, et kui nii... Jah, aga mind juhitada loomadel. Vihkan loomi. Kuidas saab nagu loomi vihata? Kes reaalselt, kes see... Mis inimene sa? Kes see vihkab loomi? No, tead, praegu vast keeb ka.
Eks saab veel neid juurde taguda, kui vaja. Talgab tänase parima kaaslase hääletus. Kes lõplikult võidab otsustavad saatesarja lõpus televaatajad. Kuid igas episoodis saavad noored ka endi seast ise parima valida. Osalised on oma valiku teinud. Nad on kõik siia postkasti poetanud ühe nimekese, kes nende arvates väärib selle saate kõige parema kaaslase tiitlit. Mul on juba kopees sellest laulust. Te saite endi vahelt valida selle episoodi parima kaaslase ja teie hääldabil selgus, et selle saate kõige parem kaaslane on. Ma olen siiski nagu väga üllatunud, siis tähendas mulle ülimalt palju. Ma oleks aru saanud, kui Pert oleks võitnud. Ma oleks aru saanud, kui üks kõik, kes... See asja tegi lihtsalt vaatas. Siia ja ta seal. Ta lihtsalt vaatas makarone. Ja ta seal saanud hakkama ka. Mind häirib, kuidas teised nagu selle vetsupaberiga nad nagu liigselt kasutavad vetsupaberit nagu kõige pisematele asjadele. Nagu sul on käterätik, me saame seda pesta. Miks sa kasutad vetsupaberit selleks, et midagi puhastada? Kuna, kus sa vetsupaberit kadus nüüd? Üks või oli veel. Ja ma tean seda, ma ei tea. Mille võtsin ära pärast. Sest mina ei võtsin, ma võtsin pain tagasi selle kohe välja. Ma tean, jah, ma nägin jah. Siis ma ei tahaks uut lahti teha, aga noh, pidin tegema. Mine siia! Mine siia! Mine! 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 Let's go! Let's go! Ja saime hakkama sellega. Sõndi jumal. Käib ka? Vist. Kas Maia kogunenud seltskond jääb ellu? Ei, nad surevad ära. No peelantke Perdile see kõige parema see kaaslase tiitel ära ja tegelikult on saade läbi. Jah. Kõik. Oi, blä, issan emal, kus me salli sellised inimesed nagu Koška ja Teppo. Täiesti lõpp. Täiesti lõpp. Õudne. Siin on Kevin Kadakat reaalselt. Oh! Tuleb, hakkab jooma, paneb kõik asjad paika ja kõik on paigas. Ja Kevin ilmselt ujuks selles välikäimle sita sees lõpuks. Need oleks täiesti suva. Okei, okay, ühesõnaga, tai, pange 3000 like, muidu on lappes. No, muidu on väga lappes. Võime lihtsalt ongi, võtamegi seal viimase epsi ja on kõik. No. Visake likeid, kui sulle see video meeldis. Pane subscribe, pane bell notification, et see järgmist videot maha ei magaks, aga seni olge tublid. Tasid Anne. Привет, Андрей. Привет, Андрей.